Mais écoutez, les activités de DCI dans le domaine naval, c'est bien le moment d'en parler puisqu'on est au salon Euronaval. Ils sont très vastes, hein, que ce soit l'école de plongée, l'ALMAC, le bateau école, que ce soit la formation des marins égyptiens sur la FREM, sur les deux BPC, et surtout la formation académique qui est notre différenciant historique par la qualité de ce que nous faisons. Sur les marins égyptiens, les retours en termes de formation, c'est que nous avons réussi cette performance extraordinaire d'être capable de former en moins d'un an les équipages de trois bâtiments de la marine égyptienne. La FREM, ce qui est quand même un bâtiment de dernière génération ultramoderne, et les deux PPC, et ça c'est extraordinaire. Le retour que nous en faisons, c'est que la grande qualité de nos instructeurs, mais aussi le très haut niveau des marins égyptiens, font que ça a été une très très belle réussite. Ce salon Euronaval, ça a été l'occasion pour nous de conclure de nouveaux partenariats. Donc on a signé un accord avec la société Thales dans le domaine de l'écoute sous-marine et on a signé ce partenariat tripartite avec OCEA et ECA. C'était une belle signature ce matin. Et le domaine, c'est la lutte contre les mines. Donc là, c'est vraiment la constitution d'un triangle, trois sociétés qui fédèrent leurs compétences pour une solution française en matière de lutte contre les mines. Le savoir-faire d'une vraie référence en termes de construction de bateaux, des bateaux en aluminium, des savoir-faire en termes de systèmes dronisés de lutte contre les mines, et puis un savoir-faire vraiment de supervision et de formation qui est le cœur du métier de DCI. Et c'est cette adjonction de compétences qui fait la solution unique française qui est portée dans cet accord de partenariat. C'est une vraie fierté pour nous d'avoir ces accords de partenariat. C'est la ligne sans doute directrice de notre action. DCI, c'est à la fois le partenaire des armées françaises et aussi des grands industriels français de la défense.